Bareta ngunyan para sa aga. Sa detalyas kan mga bareta. Dahil dapat nagiging balat sibuyas ang mga government officials pag nababatikos o natutuyaw kan publiko. Inan sinabi ni Vice Presidente Leni Robredo matapos siyang banata ni Presidente Rodrigo Duterte dahil sa issue kan hashtag na nasaan ang Pangulo. Tinawan ni Robredo na di niya aram kung sisay ang nagpuon kan trending hashtag sa Twitter sa kakusugan kan bagyong Rolly asin bagyong Ulysses. Dagdag pa ni Robredo na di dapat nagkakaiguanin dibisyon asin dapat nagkasararo. Di man nakulugan ang Vice Presidente sa mga matarom na panaramon kan Presidente dahil wala siyang pigigibo digdi. Nagaganin dispensa si Defense Secretary Delphine Lorenzana sa sayang enot na pahayag na guminamit nin eroplano kan Philippine Air Force si Vice Presidente Leni Robredo para magduman sa Catanduanes. Sinabi niyang pinagbasihan sa sayang pahayag ang sarong sala na report na nakaabot sa iya. Alagad matapos niyang makonfirmar sa flight manifest kan PAF, nagluwas na daing pagkakataon na naglunad sa Air Force ang Vice Presidente. Igwasan ang pagkakataon na ginamit ang sarong Air Force helicopter para magdara ng relief goods gikan sa Vice Presidente hali sa Legazpi City. Pasiring duman sa Catanduanes ka Nobyembre 3. Matang sinabi ni AFP spokesperson Major General Edgar Arevalo na daing problema na gamiton kan Vice Presidente ang sa indang mga lunadan sa non-military operations kung hindi may koneksyon paman giraray sa mandato kan AFP. Halimbawa, nagatod kan civilian relief goods gikan sa pribadong sektor sa panahon ng kalamidad, maginan paghatod kan mga sibilyanin opisyal kan gobyerno sa pagutob kan sa inang trabaho. Alagad sigun kay Arevalo, sa gabos na pagkakataon, dapat na may magkakanigong koordinasyon asin permiso depende man sa availability kan aircraft asin kondisyon kan panahon. Yatras tanto dagdag na bareta halijan sa luwas, pagiriba si Luwens Barcena. Luwens, please go ahead. Patagos pangunyahan sa pagsusurvey ang probinsyano party list. Lani na maaraman kung arin pa na mga infrastruktura, apisar kan mga tawoan kay puha na matabangan sa Albay. Ini pagkatapos na ipagunambita ni Congressman Alfred de Los Santos sa DZGB News ka nasambitan ng party list na siya nakipag-ulay pa sa nangunya na pagkahapon kay Mayor Das Maronilla kan Libon Albay asin pinagsurvey nindaan mga manlain-lain na lugar sa Libon na kadakol nin mga naraot na infrastruktura. Susog kay De Los Santos ay yung pinagsusurvey tangani ng mapag-adalan man kan sa iyang party list asin sa iyang grupo na maaraman kung ano ang mga kaipuhan na gibuhon o kaya maitatabang ngani na makatabang sa pangon o kaya sa pagtindog giraray ka na Libon na saro sa mga naapektaran kan mga nakalihis na bagyo. Kung magigiromduman ang party list ipinagunambitan man ni Alfred de Los Santos na bako sa ng survey ng sa indang ipinagibo kundi nagtausindanin mga relief goods sa mga pamilyang naapektaran sa mga buro barangay dyan sa Libon, Albay. Dagdag na Bareta, ako po si LBB. Sa pagpapadagos kan mga bareta, tumataginting na 620 milyon pesos sagkod 15 bilyon pesos ang nakatagama para sa mga congressional districts sa irarom kan 4.5 trillion pesos na proposed national budget para sa masunod na taon. Sigon kay Senador Panfilo Lacson, na inian sa indang nasirip sa bersyon kan Kamara de Representantes sa propuestong budget kung senri paruhon ang gad ang pigtatagamang budget para sa infrastruktura kan mga distrito. Sa nangyaring deliberasyon kan Senado para sa propuestong 659 billion pesos na budget kan DPWH, sinabi kay ni, naggarong mga barangay kagawad ang sa mga kapwa senador kumpara sa Kamara dahil sa kadakulang fundo na pigtatagama kan mga ini. Apera kay ni, napag-araman na maabot man sa 600
o 68 billion pesos ani pigpatagama sa mga skeleton infrastructure projects o itong mga proyektong nafunduhan man sa mga nakalis na taon. Sinabi ni Lacson na maabot sa bilyon-bilyon pesos ang kantidad kan fundo na pigtatagama sa mga ini alagad base sa indang pigigibong inspeksyon solamente ang skeleton sa nani mga edipisyo ana ititindog. Dagdag pa ni Lacson na maabot man sa 5,913 pesos ang may kukonsiderar na rehashed projects na may fundong 135 bilyon pesos. Iba pang detalyas kan mga barata, pakalihis ka ini. Kay Kung Joey, sigurado ang serbisyo. Mga proyektong patinampo, pig-urgulyo. Kasabayan, eropuerto sa alubong. Sa kalamidad, preparado, maging sa turismo. Yan si Joey Salceda, madabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalao man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Abangan sa himpilan ng DZGB. Ang dulang Katumbas ay Biyaya. Season 13 ng National Nutrition Council. Katumbas ay biyaya. Mahalaga at napapanahong usapin ukol sa wastong nutrisyon. Katumbas ay biyaya. Mapapakinggan sa oras na alas 12:30 hanggang 1:00 ng hapon mula araw ng Martes hanggang araw ng Biyernes. Katumbas ay biyaya. Wastong nutrisyon, alamin, gawin at palaganapin. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC 51CA number 072 series of 2020. Kung kailangan maging wise dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na kaya Surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder, 50% more na. Surf Mega, Mega Laki na. Surf Powder with active clean technology. Mega Laki na, Mega Laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega Laki na. Surf Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms!
Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Inuman na kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash Wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Sa pagpapadagos kan mga Bareta. Bareta, halo dyan sa luwas. Pag-iriba si Ange Galero. Ange, please go ahead. Padagos man yan ang espersos na pinagigibo kan Albay Provincial Health Office takani na maski na nga isiribot-sibot ang mga tao digdi sa probinsya kan Albay sa pagkondusir nin man line relief operations masiguro man giraray na ang mga personang naglalaog sa satuyang linderos na puputiran man giraray kita sa COVID-19. Matapos na mapag-araman kan DZGB News opisina kan Albay PHO na sila nagbalik giraray sa regular na pagkondusir nin health profiling asin na pag-monitor kan mga naglalaog na mga pasahero sa gikan sa Metro Manila dyan sa Legazpi City Domestic Airport. So ngunyan, ang promisa kan Albay PHO, papakusugon man giraray, ang pagkondusir kan siring na bagay, tangani na maprotehiran ang lambang albayano sa helang o kaya pandemyang COVID-19. Dagdag na Bareta, Ange Galero, DZGB. Mientras tanto, maabot sa 660 million pesos ang ipigtagama kan Commission on Elections sa COMELEC para sa pagpakarhay o refurbishment kan vote counting machines o VCM na gagamiton sa May 2022 national as in local election. Sa saindang invitation to bid, sinabi kan COMELEC na nasabing kantidad aprobadong budget para sa kontrata sa pagbayan ng VCM. Sakop kay niya ang pag-irahay kan 97,345 units kan VCM, 109,745 pedaso ng SD cards, 109,000 na pedaso kan backup SD cards, asin 250,000 na pedaso ng cleaning sheets. Nakatalaan ang pre-bid conference kan poll body sa Nobyembre 25, asin opening of bids sa Desyembre 9. Ang bidding bukas sa gabos sa interesadong bidders, mapalokal man o foreign, sosog sa mga kondisyon kan Government Procurement Reform Act. Endot ng sinabi ni COMELEC spokesperson James Jimenez, nagagamiton giraray ang mga lumang VCM kan Smartmatic sa May 2022 elections. Nagpagirumdum ang Department of Education sa mga paratugdon ay busol ang professional duty sa preparasyon kan learning materials na gagamiton kan mga estudyante sa irarom kan distance learning setup. Inanpatanid kan ahensya kasunod kan mga batikos na sa indang nare-resibe dahil sa learning material na nagpapahilinin body shaming sa actress na si Angel Oxin. Sigun kay Education Undersecretary for Curriculum and Instruction Diosdado San Antonio, na parte kan trabaho kan mga paratukdo na ihandaan assessment question sa pigkakapotan kaining klase. Sinabi niya ang responsibilidad kan mga paratukdo ang summative test na sa indang pigigibo.
Paglilinaw ni San Antonio na ang learning material na inapod siloxina obese person, iyon ba ko parte kan module pero sarong summative assessment nin sarong paratukdo. Kay po niyang maging sensitibo ang mga paratukdo sa mga isyong pang sosyudad. Apera digdi, pagirumduman kan DepEd sa mga paratukdo, nalikayan an infringement sa copyright law. Iba pang detalyas kan mga barata, pakalihis ka ini. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap Triple Pack na! Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa! Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw! Dagdag savings araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap New Triple Pack! Pili na! Savings up to 2 pesos versus buying free Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggi Magic Sarap, may new triple pack na. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pagpapadagos kan mga bareta, puminalag ang organizers kan student strike sa Ateneo de Manila University kay Presidente Rodrigo Duterte. Ini matapos silang pagsabihan kan Presidente na daina mag-adal asin itaong kuwenta na sa gobyerno ang pagresponde sa pandemya asin epekto kan mga nakaaging bagyo. Sa statement, tinawanin doon kan Atenean students sa Presidente na punduhon na ang pagparataram na daimaning kwenta. Magkakanigo sa nasindang maghadit sa sitwasyon dahil pigpapabayaan kan Presidente ang trabaho kaini. Siyang sinabi na daing serbisi Duterte. Dagos man na sa indang strike, mantang dako na Pilipino ang nagagadaan dahil sa sayang incompetence na pag-araman na sobra sa 500 na mga taga-Ateneo anang ngapuda nin mass student strike para iprotesta ang bagulbol na aksyon kan gobyerno sa pagrapado kan mga nakaaging bagyo asin sa COVID-19 pandemic. Sa ultimo detalyas kan Bareta, puminalag ang mga student leaders kan University of the Philippines kay Presidente Rodrigo Duterte kan magpatakot ining tatakrasanin fundo ang universidad kasunod kan pangapudan na academic strike kan mga estudyante kan Ateneo de Manila University. Sigun kay Froilan Cariaga kan University Student Council, ang COVID-19 pandemic asin serya nin mga kalamidad, iyo ang nakaapektahan asin hagyat sa implementasyon kan distance learning. Para man kay anak bayan UP Diliman spokesperson AJ Lagrimas, napatunay sa nasarong fascist ang Presidente. Warang intensyon si Presidente na magserbis sa nasyon asin pig-atake ang mga jóvenes nin mga daing basihan akusasyon. Dagdag pa ni Lagrimas na mas naingganyal pa ang mas dakol na estudyante na magluwas sa mga tinampo dahil naggigibo o sa mga pinagigibong aksyon kang Presidente asin padagos ining nagpapabaya. Yan ang kabilugan kan mga bareta ngunyan para sa aga. Sa pangaran kan mga pagiriba sa luwas, Luwan Sebastian asin Ange Galero. Sa pangaran man ni News Director Edwin Peralta, ako po si Chie Antivola. Salamat kan sa indong pagantabay. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019.
Nagdudusa ka ba sa sakit at kirot? Dulot ng arthritis, pains, warts, at rashes? Alisin ang sakit gamit ang Doc F Gotacola Herbal Oil. Doc F Gotacola Herbal Oil. Pinaka-epektibo, pinakamabisang liniment oil laban sa varicose, arthritis, muscle pains, back pains, at sakit sa ulo. Ang Goto Cola, masakit yung likod ko. After 30 minutes, nawawala. Tapos kung ilagay mo sa kabuwi, excuse lang ha, utot Hanggang ngayon, Goto Cola pa rin ang ginagamit ko. Masakit ang kaso-kaso ang nagagamit yun, kagat ng lamok. Kaya epektibo po yun. Doc F Gotacola Herbal Oil. Doc F Goto Cola Herbal Oil. Doc F Goto Cola Herbal Oil. The best relief for acne and pains. Ang Doc F Gotacola Herbal Oil ay mabibili sa lahat ng Big C centers nationwide. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. DABIGC.org. Ang Doc Alternativo, The Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Judy Ann Santos Agoncillo po. At yung kanta ng kanta, si Luna. Milk niya, Nestor Grow. Nestor Grow has probiotic L-Comfortis that helps make her chan healthy para nutrients ma-absorb ng katawan. With 3 balanced meals, kumpletong nutri. Chan! Pag happy si Luna, alam kong healthy ang chan niya. Mag Nestor Grow to grow happy.